Kei te koke whakamua tonu te kaupapa e whakaakona ai ngā kōrero mō ngā riri whenua ki roto i ngā kura. I tū tētahi hui nui ki Te Awamutu i te rā nei mā ngā iwi i noho nei hei papa ki ngā kino o ngā hoaia Pākehā. Hei tā tā tātou tute tōrangapū a Eruere Rerekura, ko te Minita Whakawhanake Māori tētahi e tautoko ana i te whakaaro kia whānui te whakaakona o ngā kōrero mō ngā riri whenua. Ko te pūtake o te ui nei e whakatakoto uara'i ai toatoa kōrero mō ngā pakanga o Aotearoa. Kia mārama ai te motu he aha kē te kaupapa o te pūtake o te riri, ā, me ōna kōrero katoa hei rā whakakōtahi i ngā reo i runga anō i te manawa tōpū. E ia kai nei te rangatahi ki ēnei momo kōrero hei tā te Minita. E tino hiahia ana te hunga rangatahi ki te ki te ako ā rātou nei hītori mai i tā rātou nei ake rohe. Kua tae mai ngā uri o ngā iwi i tūkino ia ai e te raupatu whenua. He anō ngā pēneitanga, ngā pērātanga o te tūnga o te kaupapa ki roto i a mātou, me te mōhio tonu, ana ka huri mai te motu ki runga i a Taranaki, he aha atu anō ngā kōrero e tika ana kia whakaari atu ki te motu mō te āhuatanga o tērā o te riri i utaina atu, i utaina ki ngā pokohiwi o te kāinga. Mō tēnei uri o Ngāpuhi e tika ana kia whakamaumaharatia aua pakanga ei te 28 o Whiringa-ā-nuku. Koia tēnā te rā i hainatia ai te whakaputanga, ā, i roto i Te Tai Tokerau, kei konā anō ngā āwangawanga. Engari, ka honoa ki te kaupapa o te pūtake o te riri, ehara ko te riri te kaupapa, engari ko te pūtake o te riri, ani pea he wāhanga kei reira Kia anga whakamua i tātou i runga i te rā kotahi. Ko te tūmanako, ei tā te Minita, ka tū tēnei ui ei tauira mā ngā iwi katoa. Ko tēnei hui, te hui hei whakatōpūngia ērā o ngā whakaaro kia hangaia tētehi rautaki matua mā tātou hei whai, arā, mā te, mā te kāwanatanga hei whakaarohia ka pēwhea ā mātou nei mahi hei tautoko tēnei kaupapa. Kei warewaretia ngā kōrero o onamata. Eruere Rerekura, Te Karere.